Kedamtang Paipai niphai hini arni Sikkim alongri Jorethang along inut ningkan 37 abangphu hem isi kecharvo alam pen amethang apiso aphan apran armudet. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Paipai niphai isi ajo porphai isi apor malom Sikkim alongri Jorethang along Bhim Kumar Rai abang amethang apiso Smrita Rai pen hem isi alam pen kachetorko bom apor ahut kopi koson pen lone apiso aphan apran armudetlo. Bangso alam pen Bhim Rai abang Jorethang Police Station along an paledamsi amethang amat raikom saikhi arideng chehodai pondet. Lapen non amat kopi koson pensi lapuson keklemdet ma pu karju patertok asai klembomlang. Birta ketokbom apor ahut an abangke lamthe kelongpon ateng ke alanglitum asomar banghini do lapen non amat kalanaji aphan adon arap atum aphansi arpu pekpon pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong Live.